Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Ka re ba msele kwa boletse a re o leboga ka mogompilo e leng gore o itshwara ka gona ene ebile bana ba gabo ba tshwanetse gore ba lebelele ena gore ke mohlalo mokaone ka mokgwa e leng gore o itshwara ka gona. Re bona Makhubalo a postile picture gagwe on Instagram a bolela gore in 3 days o tla ba turna 21 a tla ba keteka letšatši la gagwe la matswalo. Ka morago ga mo Makhubalo a posta senepe sa gagwe re pekana go ya Versajare yena ga break ka peke e leng gore o ipostile mo se ya se postileng ke nnete peka go e costa 59,000 jwale re re shu bo Makhubalo ba itshwere tšhelete o itshwere tšhelete ntombo ene o ikemišeditše gore o tlo celebrate se sengwe se sengwe e leng gore o se bereketše ka maatla e le gona ga e le gore o a e teboga ka se e leng gore wa se dira. Re bona le mme ke nagane le bona ba postile bana ba Izingane Temple ba ge ba arrival ya bona mo Sun City re bona ba ntšha bo Sne bo Vuyokazi ya tla mafelelong a fetana le tirelo gomme se se bontšha gore Vuyokazi le tirelo bobedi jo bona gore ga ba kwane ka nnete le ruri tabele ya gore ba bolele mo social media ba re batho bo ga ba sa kwane le ga tee ke nnete go bonagala e le gore ga ba sa kwane ene gape go bontšha e le gore Mpumelelo le yena Vuyokazi o ka re ka nnete ga ba sa kwana gore Mpumelelo o ikemišeditše gore o tlo tšwela pele ka decision e le gore o e tšere ya gore ga a nyaka gore Vuyokazi e be Mamkhulu ka kwa go bona Nosipho ke yena e leng gore o tlo tšea role ya bo Mamkhulu ka ge e le gore o boletše gore Vuyokazi o a laola mo relationshipeng ebile o nyaka go mo kgethela le batho ba e leng gore yena o ratana le bona jwale ra e bona gape e tšwela pele re re Vuyokazi go ra gore ka ge e le gore o boletše a re ge e le gore ga o ntire Mamkhulu tseba gore ke a tšwa mo relationshipeng ye gore ke nnete o ra gore o tšwele ka gare ga relationship ya Mpumelelo le ge e le gore o dumetše go ya Sun City ka ge e le gore ke part ya show ye e leng gore e gona o ra gore yena ga ya kwa o iša ke mošomo fela mara re gopola mantšu a batswadi ba go ba mmoditše ba re o seke wa tlošetše Mpumelelo ka morago ka ge e le gore mošemane ga se a swara di-millions ga se a swara selo gante ke eng se e leng gore wena o se šetše ka morago kwa mara go ra gore se šetšeng ka morago se tseba ke yena noši ke lerato a re tsebe gore le eng se e leng gore o se šetše ka morago mara go ya ka nna ke bona e le gore ke lerato le e leng gore o na le lona le Mpumelelo ge nke mohlomong e le gore ga se ba dula sebaka se se telele ka be e le gore o ga o kgonne go kgaogana le yena ka pela mara ka ge e le gore ba dutše nako e telele ke se e leng gore se mo gapeleditše gore a feleletše e le gore o fetša sebaka se se telele le ka matsogong a gagwe ebile le bana ba e leng gore ba na le bona ke se se dirang gore ba feleletše ba le mmogo ka bokana ka mo ba Mseleku le yena ba reng o sa nyaka Vuyokazi gore e be phata ya lelapa la Molaka Moseleku jwale re re happy birthday go Mpilo re re a gole gape re bona Sne le gore le yena go ba le tlhakatlhakano le bana ba gabo ka ge e le gore Sne le yena o boletše gore bana babo a ba bontšhe lerato go yena o maketše gore e ka ba e le gore tirelo gore yena le Vuyokazi o ka ra ba kwane ene Mpumelelo ga a dire selo ka seo e leng gore se a diragala o ba ipotša gore mohlomongwe Mpumelelo o swanetše gore a boledišane le Vuyokazi le tirelo ba kgone go boledišana ka ge e le gore o bone gore ga ba kgone go kwana gomme Mpumelelo a re yena a re Sne a napa a tlogele ditaba tša bona skebe a di tsena ka ge e le gore tšela di tlo mo palela ke ditaba tša marato a di nyake gore motho mongwe a tsene ka gare ga tšona ka re ge a ka tla tsena ka gare ga tšona o tla šala le tšona ene gape Mpilo batho ba mmoditše gore Mpilo wena o bontšha go rata tšhelete ke ga se ga bontšha gore ka nnete tšhelete o e rata so go tla ra gore o ithuta tše dintšhi go tšwa go Mmakhumalo ka ge e le gore Mmakhumalo ke business woman o tla napa mmontšha mola le mola gore tšhelete e tsene o ka dira jwang le jwang ene gape se sengwe gape a se nyakang ga kudu-kudu ke gore o nyaka o tšhentšha a be wa ga Mseleku officially a khutše go a nyaka sename ya gago batswadi ba gago ba mmotša sela le sela ke tšona tšeo tša Izingane Temple. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.